Manco 'o tabacco, chillo cancaro 'e parrucchiere m'ha combinato proprio alla perfezione, m'ha miso sotto, nun pozzo dicere ca se ne careno 'e mustacce, ma però mi pare proprio nu principe. Eh, chissà che la sorte non mi fa diventare qualche cosa veramente, alla fine che ce vole pe venì nu colpo 'e fortuna, niente! Allora io ritruvanno a muglierema e le dicerria guarda, tu mi hai trattato in quel modo, tu non ti sei curato più di me ed oggi io sono un signore. Eh, sì, vuoi far pace? Ebbene, se vuoi far pace vado vecchio il cappello, perché non puoi venire più con me senza cappello. Che bella sensazione, che bella vendetta, che bella paliata mi facesse chella sera quando mi trovai 'ncoppa 'a Trucella 'a casa, cu 'e quattro persone non potevo trovare tutta chella femmina, cu l'ogne mi sceppai tutta 'a faccia, che serata terribile, basta, va trova, mo addò starrà. Pensiamo a noi, pensiamo che sono un principe e come principe posso fare tutto quello che mi pare e piace. Oh, che cosa potrei desiderare? Ah, un bicchiere di vermouth tanto per stuzzicare l'appetito. Comandate eccellenza! Che? Muglierema! Ehi, mo è un bicchiere di vermouth! Eccellenza, pertanto sono venuta io che ho inteso un tocco al timbro e con un tocco vengo sempre io. E a me lo tocco mi è venuto, da te. Dunque, che comandate? Ehi, si parla che stiamo con noi, voi guardate la combinazione. Io faccio tutte cose, io sto da parte da signorina. Questa è stata una finzione che avete fatto tutto quanto, ja. Ma insomma, moglie mi sta tutto cose, a parte della finzione, non vuol dire che sabato il suo marito, perché ti ringrazio. Allora, Betty, moglie mia. Ehi, che vedo, Parisiella! Ah, Pietro infame assassino! Sei tu? Sei tu? Io sai, io non lo sai, che cosa A questo ti ero tutta, ti facendo imbroglie, galiota, birbante, ma sei capitato una volta sotto! Per carità, che sta sempre, non vogliamo... Scellerato, infame, uomo senza cuore! 6 anni lontano da moglie, senza incaricarsi più se sta femmina era viva o era morta! Che ti è mandata tutto qua? 6 anni, 6 anni senza farmi vedere una volta! Quella povera creatura! Ma tu stai figlia? Ma tu stai figlia, mi parla così! Ma tu puoi avere una paliata a un gaetano! Hai ragione che io non posso fare giacca, se no faccio di male signorina, non posso parlare, non posso dire così! Ma però, guarda, tu vuoi questo Fin davanti do chiave, se non mi dice figlia, ma tu sta! Bettina, posate il coltelluccio, Bettina, eh? Ah, hai capito, va. Io non so voi chi siete e che cosa dite. Io sono il principe di Casanova. Ah, signor principe del Cazzarolo! No, sono il principe del Cazzarello. Ma che me ne importa a me? E che me ne importa a me di mio figlio ma tu sta? Indietro, ragazza. Vada. Indietro, siamo un fermo e ve ne faccio cacciare. Comandate eccellenza! Sì, Pepponiello. Chi è toaglione? Pepponiello è nostro figlio. Ah, figlia, ma Pepponiello mio, quando tu sei fatto bello, dammi un bacio. E voi chi siete? Io sono mamma, tu sei vera mamma tua. Ma che state, che succede? Figlio mio, che sono figlia, erano 6 anni che io non lo vedevo. Ma parla, come ti trovo in questa casa? Si piensa, ma a me! Io comincio per mi dire, quando potete posto? Principe, scusate, il guaglione, ma figlio! Figlio! A te.